tulung ya. Kéngkén? Sing tawanga pergi-perginané mikir bangké. Tumbén jadi cang ngigel mondrés. Di banyuné ada pengibing lagi nyekuk. Eh, ada busana sing lagi nyekuk. Kenapa? Cara ngujuk céléng kayak gini. Banyak hidup nih, Mi, batin. Tes, tes. Dijo, ha? Eh, iya, iya, itu amal ada busana itu di Penarukan lagi kedék, nah. Sing kéto. Ané bin besik nih, Dok. Pediolas nih, nah. Kéngkén? Niki, niki, nih, Bu. Hah? Wani beler. Tadi gitu? Nakal sekali kamu ya. Eh, jamu foto kayak di paling satu, dua, tiga, di ini bocangnya caplok. Ini nyaplok. Iya. Gus, ini kejeroan, nah. Kejeroan, nah. Sing. Alih jero mangkuné, nah. Lukaté di bané. Eh, adi anaké saya lukatin. Anak beya dini di mafoto nih ngomong. Kéngkén? Pok, Pok, coba diman, Pok, diman, Pok, nanti diman bencong gitu bener. Oh, nyai bencong. Anak cang si bencong. Apa? Begal. Mana nyai ini apa begal, cang tetep jam wani, cang. Tetep wani nggih, Ibu, ampura semeton tiang sareng sami niki nak jero mangku biasa ngadeg-ngadeg. Sing gitu. Rai. Ya. Malu mundur gerada geruduk. Ah. Dadi apa, Nyai? Penyeroan. Betapa dadi penyeroan matur nah ibu Nyai ini. Bungut tiangé aturan. Heeh. Bungut tiangé aturan, tiang apa anggon? Nyi matur, Nyai. Matur nyi kira Gusti Nyai ini. Oh, gitu. Matur nih. Ah. Jani. Ah. Nah. Ben telu nyi matur suruh calon arangé dini. Nila rarang nawa ketitiang. Medal semong akadi mangké. Apa ané pacang. Ri kramanira Walu Nateng Dirah Natananu Wani. Pertiwi kumambang ikang akasa. Kocang ikang samudra. Para sama gumeter ring seluruh sabda loka. Apa? Apan Walu Nata wus weruh ri katatwaning Sang Hyang Dasaksari. Aji pangiwa wisésa. Bersama lawan sira ring aning ketatwane. Durus, durus, Ratu, panembahan titiang medal, medal. Titiang Ratu sampun sayaga. Ayu tuna pariatna kita ri sapamikilan tuanmu. Nénten, nénten, Ratu, titiang sampun sayaga niki menangkilin Palungguh Cokor. Ingsun bipraya umikil. Inggih, durus, durus, Ratu. Alon-alon medal, Ratu. Anak mawibawa medal, lén seni. Titiang Ratu. Lawan kita, Ratu. Inggih, titiang Ratu. Yén kéné pepeson méméné. Padiang apa katon dénmu? Engkén jeneng méméné. Ring dija titiang rerehang Palungguh Cokor I Déwa. Yanana ri kanan sétra Gandamayu. Yéning ring tengahing sétra, kadiang Durga Bawérawi. Durga Bawérawi yayane di sini. Inggih. Dua bulan. Aé. Mawibawa. Arure rupa tuanmu. Kénkén tuan, rupan tuan, Palungguh Cokor I Déwa. Karura. Karura. Nawang artin karura. Karura. Makacakan. Aé. Oh, kayaknya makacakan. Karura bareng kacakan. Oh, gitu. Nyi gitu, nyi matur, nyi. Kata bahasa tunjel. Nah, tunjel nyi ya. Ampunang. Nyudot yang hidup gitu. Gigi sing kedék. Yang welang tuh niki. Ayo, titiang Ratu. Yanana ri kanan Giri Parwata. Ah, di gunungé, di gunungé. Adiang apa tuanmu? Anu. Di gunungé titiang rerehang. Iya. Mi aé nika sakadi batu né nuncep gedé to nih. Batu nuncep. Menapa? Kadiang Sang Mo. Sang Mo. Ah, Sang Hyang Mrigapati yayane. Inggih. Sat, sat, Sang Hyang Giri Putri Natananuan. Inggih patut nika Ratu. Tegak-tegak iba jadwal. Bareng mémé. Oh, sareng yang ini. Iya. Dan nika Ratu, sing ja doh niki titiang sampun sayaga niki ring pamargan Palungguh Cokor I Déwa. Inggih Ratu, Ratu Hyang Betari. Medal semengan Palungguh Cokor I Déwa kadi asapunika, napi jagi tel baos wecanan titiang Ratu, durus-durus mawecana Ratu, mangda titiang dados uning. Semitan Palungguh Cokor I Déwa. Aduh. Inggih titiang Ratu. Mangkana juga paliwat. Titiang, titiang Ratu. Melarang mrengmeng kuping ini. Inggih titiang. Wah, lila tuanku demen sing kodak-kodak. Inggih, napi ngawinang sakadi asapunika? Sida Walu Nata, inggih. Anadi Nata, niki ring Dirah Diraja. Dados raja niki Dirah Diraja. Apa mawinan kéto? Napi ngawinang sakadi asapunika? Mapan prasama pernajana ikanan Dirah tan wani lawan sira Walu Nata. Sami panjak-panjaké sané wénten di Dirah Diraja nénten wani ring linggih Palungguh Cokor I Déwa. Iya. Mapan ingsun sakti wisésa. Sakti mawibawa. Prasama rep ri pancaja tuan. Oh, sami ngecep. Oh, jangan ngep munduk dini di angan Palungguh Cokor I Déwa. Kadi rasa uling jot, kita benguntul kéné. Aja. Kali kekal bani, nolih ya sing bani. Nah, petuliané sing bani kadi rasa. Sayuwakti. Mapan aji pangiwung wus weruh ri pancaja tuan. Uliané Ratu. Wikan, widakta ring sajeroning pangléakan. Panestian panuduhan paneranjangan sami cep ri pancaja sira. Sami ngrangsuk ring angga sariran Palungguh Cokor I Déwa. Apa pinunasé? Napi tagih? Tagih. Ané demen ya madagang. Ané demen madagang. Nagih ya panglantih banyak laris dagangané. Nagih pangéger. Oh, Bang, ini masih pangéger. Bang panglais. Nika ngawinang para dagangé takut. Anu mano, mé? Ané bayar-bayar. Ané bocok pang dadi jegég ngidang Walu Nata. Ané bodoh sebelumnya anak eluh tuh bisa dadi jegég kan? Niki be, inaran kuda setegal masih ratu. Ané muani. Ané muani. Engkén ke jelek, engkén apa jenengé? Cara ancruk. Apa tuh? Ané ngulet-ngulet tai itu. Ada nak es. Dini di belakang nak es ancruk namanya. Oh, tuh berdua ada nih, ini, apa itu? Begitu. Ngidang ai ini pang bagus ulian pengiwan ini. Ngidang anaké muani bodoh tuh bisa dadi bagus ulian kesaktian ratu. Sekamo-kamo pun sira Walu Nata. Itu yang kesaktian. Apa ja tagih ngidang? Apa ja tagih ngidang, ratu saya? Asal bani ngomongan. Ya kebaca langsung. Kéwala paliwala. Nih, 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 nih. Nah, kéngkén nika ratu. Ada luungé dadi nak sakti, ada niki. Di luungné ba ja makejang jep. Iya. Di jeléné mangkin titiang niki, niki. Pang sing ada bani wong jejak urip. Nggih. Yowana, yowana mai kedirah. Sing ada bani nang ngraosin Diah Ratna Mangali. Nih, sing ada bani ngomong Diah Ratna Mangali, putri kesayangan Nangan Palungguh Cokor. Amun to jegég Diah Ratna Mangali. Jegégné mengayang-ngayang sama dengan pada. Sing ada adi teka mai kedirah. Adi sing ada anak teka mai kedirah. Ratna Mangali sing kéto. Oh, ada penglamar saking Sang Prabu Kediri. Wénten penglamaran saking Prabu Kediri. Kéwala. Nih, napi niki dados lian semitan palang angan Palungguh Cokor Déwa? Awan sulakan penglamar sira walu, Diah Ratna Mangali. Ulianga. Walianga penglamaran. Sing dong sing tawang. Durung, durung tawang nika Diah Ratu. Sing tawang. Durung panggihin titiang. Ulianga penglamar Diah Ratna Mangali. Sing boleh nang yén méméné bisa ngeliak panahné, panahné, panah. Liak. Wah. Sing tawang berarti. Ento ané makada yang to iki. Ratna Mangali tanana sing sanya sing ada pelih ya. Saja bener Ratna Mangali nak sing ada pelih, nak sing ada nawang apa? Ngelarakan Dharma. Ngelarakan Dharma. Adi ngelarakan Dharma ya nyak sing patuh cara méméné. Napi nika mawinan? Sira mawinan. Yayah rénan sira Diah Ratna Mangali pituturan kang leleh. Ya niluné nyalanin Dharma cara ajiné. Ida Empu Kuturan, to nyuangin ibuné sing kéto. Ani bisa ngeliak, bisa ngeliak ni. Ya, sing. Kéwala. Napi niki, Ratu? Yan tan sida ngwangsulaken watek walanatip sempat betih mimi. Yén sing idang membalas nih. Sakit ati nih yang Betari, ha? Oh, ngorang I Walu Nateng Dirah adané. Adané I Walu Nateng Dirah yang Betari. Adi yang punapi mangkin? Déwara? Ayo, ini dia, Ratu. Mangké hana bisa mangku di kita. Ada pepesen I Ratu kiring iluh. Bin pidan ja nyai ada nak nakon. Bin pidan ja nyai ada nak nakon. Inggih. Ujang serahina walunata, ngrastiti ring kayangan dalem. Kénkén Ida ngrastiti ring kayangan dalem. Adi sing kapusa. Adi sing kapusa. Sing ka désa. Adi sing ka Bali Agung. Napi nika mawinan sakadi asapunika? Mapan jatin nia Hyang Hyanging Betara Maha Tunggal. Ida Betara wan asiki Maha Tunggal. Dados besi. Saking Ida wening makan kayangan pusat. Prayangan pusat. Yén malinggih ring kayangan pusat. Ida magelar Sang Hyang Trio Dasa Saksi. Ida mapesengan Sang Hyang Trio Dasa Saksi. Désa maring pusat, anu maring désa. Uling pura pusat, mangkin iraga, Ida ka pura désa. Mangaran sira Hyang Hyanging Tri Upasedana. Mapesengan Sang Hyang Tri Upasedana malinggih ring kayangan désa. Désa saking désa nuju Balé Agung. Uli pura désa lantas jani melecat ka Balé Agung. Ida magelar Sang Hyang Bagawati. Ida maparaban Sang Hyang Bagawati. Sangkaning sira Sang Hyang Bagawati. Nggih. Melecat maring Catus Pata Agung. Mangkin malih Ida. Malinggih ring Catus Pata Agung, perempatan agungé. Sira gelar Ida. Sira nika gelarné? Ida magelar Sang Hyang Catur Buana. Ida maparaban Sang Hyang Catur Buana. Saking perempatan agung ka petluan agung. Mangkin uling di perempatané ka petluané. Betawi. Terus mangkana ring panguluning sétra. Uli tengah sétrané ka pangulun sétra mangkin. Ida magelar Sang Hyang Prajapati. Ida maparaban Sang Hyang Prajapati. Yan Sang Hyang Prajapati ana ri kanan segara. Ah, uli Prajapati lantas dadi malinggih ka segara. Dadi segara. Ida magelar Sang Hyang Mutering Buana. Ida maparaban Sang Hyang Mutering Buana. Melesat nuju akasa. Melesat mangkin Ida tengah, ya, kalau ring akasa. Ida magelar Sang Hyang Taskarapati. Maparaban Sang Hyang Taskarapati. Saking akasa nuju tanah Giri Parwata. Uling di akasa, buin ka pucuk gunungé. Pucuk gunung. Ida magelar Sang Hyang Giri Putri. Ida maparaban Sang Hyang Giri Putri. Yan ana ring Panca Tirta. Ring tirtané malih. Ring Panca Tirta mangkin alih. Pancorané. Lima pancorané. Ida magelar Sang Hyang Gayatri. Ida maparaban Sang Hyang Gayatri. Yan ana ring pasawahan. Mangkin ring tengahing uma. Ida magelar Sang Hyang Batari Uma. Ida maparaban Batari Uma. Yan puput mangkana kudu ring Sang Hyang Tunggal. Ah, mangkin malih Ida dados Sang Hyang Tunggal. Dados asiki. Ida magelar Sang Hyang Batari Dalem lan Adelé. Ida maparaban Batari Dalem. Tuh madadi asiki. Sing ada lén, ada lén, ané di désa, ané di dalem, ané di pusat, ané di Balé Agung, hanya satu. Swadarmania matiosan. Nanging geginané matiosan. Ané lénan. Béda-béda. Kemudian iraga nglarang cara-cara di pusat. Napi nika mawinan, Ratu? Mapan Ida wit tunggal. Oh, mapan Ida maraga tunggal, malinggih di pusat masih wénten. Malinggih di désa masih wénten. Malinggih di dalem masih wénten. Jani? Napi nika, Ratu? Ida kapica suwa wijakaya. Jani luh maan tugas. Wih, tugas apa nih? Mapan pangwangsul sira, Dyah Ratna Manggali wénten sira. I Patih Madri. Nggih. Dadi yén nyai, pang sida Sang Patih Madri. Merasa di tanah. Pang nyidang ban nyepasmi mati Patih Madri. Ulian I Patih Madri bunguté jelék. Orang I Ratna Manggali paling pengliakan sih kan. Iya. Jadi tugasnya harus bisa raga matiang I Patih Madri. Kéné nyidang apa pusing? Ai, ya Ratu, titiang sairing niki titah angan Palungguh Cokor I Déwa. Udah, sini, Pak. Dadi ka Kahyangan Dalem. Ai, inggih, titiang. Adipati Madri nunas ica niwasaya ring Kahyangan Dalem. Inggih. Titiang sayaga. Iku ya bodo. Itu bodo di Kahyangan Dalem. Nunas ica ring Hyang Betari, muga-muga sis beca ring Hyang. Ai, inggih, titiang Ratu. Ada benti kenapa? Nénten, wénten nika Ratu. Dan wénten ampun apal tiang mantrané. Durus, durus Ratu malinggih ring singgasanan angan Palungguh Cokor I Déwa. Eh, jani, urusan sing kéto. Pemain titah Hyang Betari. Ulian bungut I Patih Madri jelék. Ulian panglamaran Ratu Manggali. Jani Ratu dados sisia saya. Dadi panyeroan, dadi parekan. Oh, saja bener. Jani nglekas. Nglekas. Pang tambah jegég. Pang tambah nyeluk. Ai, heeh. Kadang jadi pejalan I Patih Madri. Sing kéto. Jani kéto, jalan rai jua dadakan. Tangkil mari kanang Kahyangan Dalem mangkin. Ada prasida jalan. Jalan edan rerena. Godoh sumping. Tuh, dia mau kesemengan lah, karena time is money, waktu adalah uang. Cik, cik. Mani semengan paling lama tekap. Oh, tekap ini. Iya, aku buka, aduh. Kopi sirup, aduh. Iya. Iya, swastiastu. Dun, coba ci pikir. Dija sing ngidang Betara kan. Ngumpul uli-uli pemedal ring pati. Oh. Iya, swastiastu. Prajuru. Sini, Pak. Ya, prajuru apa nih? Iya, prajuru. Iya, Bapak. Sané ngulemin daun ini. Iya. Karena ngarang kan gitu. Coba ci tingalin. Ingat. Awakné cenik gati, kompékné gedé gati. Inggih, sedurung tiang nangiang atur, tiang atur sembah pangastungkara duéné. Om Swastiastu. Om Anubhadra Kartawya Yantu Iswata, semoga pikiran yang baik datang dari segala penjuru untuk mensukseskan upacara ring Pura Desa Bayu. Ah, sing baterainé telah. Kontah sini jelek. Dut, dut. Wih, oh, langsung seksi mic bendahara. Cing, cing. Baru cuma baterai telah langsung bangun bendahara. Sing baterai beli Man. Mic langsung beli. Oke, oke. Semua tuh kalah, wih, luar biasa. Dija bensin alih saya. Waduh. Ah. Sejaba di jagat banyu. Banyu ning. Aku balik, tumpuk-tumpuk, aduh. Saling. Coba ci pikir. Inggih. Kemudian nanti kali jani nu magadang. Ya. Yén tawang kéné ramé semetoné di Pura Désa, Hah? Sing milu mondrés, Men? Paling bangkung ya mangkéné. Men tungkul makejang kramané di Pura Désa. Oh, coba ci pikir loh. Inggih. Yén apa sebenarnya alih kali jani semetoné di jagat Banyuning, krama Banyuningé nu magadang di Pura Désa, apa nih? Sing ada lén tuah rasa bakti terhadap Ida Betari Sesuunan luar biasa. Biasa. Asal Banyuning, ah, ngaé karya, bener, jeg macet. Oh, jeg macet. Jeg sing ngidang lewat. Oh, kalau tuni sing macet. Adi gitu. Galak aja. Pecalang ini yang kedua mati. Ini luar biasa nih, raga nangun, apa dan itu, ya, nangun ya, yadnya di jagat Bali. Coba ci pikir, oh, ibu-ibu itu. Uling kemarin nong kaca betaring, hah? Makudang pupur pada telah. Makudang pupur pada telah. Oh, pada makuda pada nganggo karwanta. Coba ci pikir, yén sing sangkaning bakti kepin inggih Ratu Sesuunan. Patuh cara ci jani dak ngidang aturang ayah ini luar biasa, biasa. Kuncen galak. Ya. Lu bangun waktu ya aku ngidang aturang ayah. Ayah. Itu kan upah prébon ini kata. Nginung hitungan upah orang gratis. Oh, gratis? Gratis. Sida karya ini mari gratis. Sing nama kejang gratis. Oh, prébonnya gratis? Gratis masih. Ya orang. Tuh, bapak ya. Apa aja? Karena kayak ngulemin tuh. Wah, sing, berdarah nih cari macam-macam. Kamu tuh tebal ngopé nih, amplopnya di situ. Eh, oleh ngadane LSM itu kadang boreng bisa. LSM. Beli Braya. Beli Braya. Beli nyamuk lian. Oh. Braya dine paiketan pasemetonan uli Nasarati ngayah sejebak jagat bumi Buleleng topeng wali Sidakarya premon calonarang secara gratis. Sing mau bayar. Sing mau bayar. Cekap. Kalau yang diraku ngaturang ayah. Iya, tuh. Ané bisa magamel ngaturang ayah. Magamel. Ané bisa ngigel ngaturang ayah. Ayah ngigel. Ané bisa masak ngaturang ayah. Masak. Ngaturang. Ah, saja. Ané bisa nyampat ngaturang ayah nyampat. Nyampat. Yén saja buka munyi cine itu gitu. Hah? Kemudian si mepecat dadi mangku. Iya, tinggal kabar itu. Benci kamu nih, mémén sini orang yang mepecat udah jadi mangku. Oh, waktu purnama lewat nih. Oh, purnama kelima nih. Oh. Kadang marukan ke purnama kapat saya mangkat. Purnama kapat lantik. Bener. Kelima mau pecat. Tadi ada mangku dah bulan. Cinawan lagi timpugu mai waktu ini mulai. Oh. Nah, kengkeng ada itu tuh saya kenal kan. Man. Nyén pelih, cang apa keramané pelih? Nih, hah? Agak saru nih. Hah? Karena cang terus terang nih. Bener. Yén cang dadi mangku nak profesional, cang. Profesional nih. Profesional. Adi bisa gitu. Cang nyang ngantep. Man. Tergantung isin sesariné jadi. Oh, sesari cang tunggu lu cing ngantep. Iya, cang nak perlu makan, masih jero mangku, ya cang sing ngidang makan, dadi gentoné antepan gitu. Oh, bener. Cang nak perlu masih makan, mana profesional, nyang mantep tergantung isin sesari jani. Oké, kan udah nih. Amun sesariné panak léak, ya dah. Panak léak. Retno Mangali. Mangali ini? 5.000. Waduh, di sini sesari 5.000. Nyén awal 2.000, waktu ini depok kan 2.000-ané, Ci. Waduh, sesari 2.000. Aduh, nyén awal. Oh, yang 5.000 sesariné. Sing nganggon gento. Sing nganggon gento atau? Gento deh satu setengah, sesari 5.000 ke 1.495.000 cara lo. Oh, nyicil gento, Ci. Nyicil kok, Rena melantik mendadak. Oh, yang 5.000 sing nganggon gento. Sing nganggon gento. Oh. Dupa sing nganggon. Aduh, nak ngatur sing nganggon dupa. Dupa deh 3.000, sesari 5.000, man 2.000 apa beli? Oh, ya, sing nganggon dupa. Sing nganggon dupa. Man, guguna kayak keramun. Ah? Guguna kayak keramun. Guguna nak cara di mangkuna. Tuhan Maha Mendengar, ya pin Tuhan yang masih sing ngomong aja kerawan nih. Oh, 5.000. 5.000. Sing si dupa. Sing si dupa. Mantap, mantap. Mantap, mantap. Oh. Negak sing. Oh. Nyala negak daki kamu nih. Oh, jujur sing mantap. Jujur paling enggak nih. Ida Betara Maha Mendengar. Oh. Tetap mantap. Oh, sing. Ija mantran sini, Dut. Lihat sing negak, sing nganggon gento, sing nganggon dupa, sing nganggon dupa, sing memunyi. 5.000. Di dalam hati, Mas. Dalam hati Tuhannya peninggal, tak sedang ngomong, ya, raga, nak iya peninggal. Udah ya 5.000. Oh, 5.000. Oh, yang beli lantas nganggon ci, udah beli ci, Pak, udah sesari ini. Oh, tergantung yén penekang bé bedik nyak munyi. Oh, ini apa nyak munyi, Pak, bisa madrep, bisa dupa. Bén roti ya, Bang. Apa ada bén roti? Sele. Oh, sele. Oh, sele. Oh, selaé. Selaé. Oh, selaé, oh. Oh. Nama selaé. Oh, selaé lengkap. Sing gento sing nganggon. Bu, selaé sing nganggon gento. Sesari selaé, Ci, mau genep di daging nganggon dupa dén, waga, Ci. Nah, tapi dupa nganggon. Nganggon dupa. Bunga. Nganggon, nganggon. Oh. Selaé nih. Mantra. Mantra dah tahu. Oh. Oh. Bodoh. Udah di muka deh. Selaé. Pak Dori, Pak Bakat sih. Tambah, Bén. Tambah, Bén. Getah nangka, Bang. Getah nangka nih. Seket. Seket. Seket sari nganggon gitu. Sing, adi jung sesari seket, jung mau genep di Cidage, cing, mantap, cang, oyong. Ini sing nganggon gede sih. Sing nganggon. Tapi mantranya udah buka aja terakhir makan. Makan, makan. Udah buka sampai terakhir makan. Oh, dupa nganggon. Nganggon, nganggon. Oh, bunga. Nganggon, nah. Ini agak mengerti bedik keramane banget seketan. Oh, bener. Tetap, tetap. Oh. Oh, mati. Seperti. Habis Om Yastuti. Seket, seket, napa agak melantunan dek seketan itu? Sing pang seket nih, pang seket-seket nih, pang. Oh, oh, pang lengkap. Oh, bener. Pang lega, bener. Gento nganggo. Oh. Dupa. Bener. Bunga. Bunga. Penekang sesarine. Win penekang. Munyin barongnya, Om. Munyin barongnya. Tak, tak. Satak 200. 200. Tadi ingat kan kawin sudah bangkung. Ci, tadi mangkung jangan tadi tamu dong. Tapi yang sataknya lengkap nih. Lengkap yang ini lengkap tuh. Oh. Bu, seken tegak. Oh, seken tegak mangkung. Satak nih. Oh, satak. Ini sing Tuhan Maha Mendengar nih. Mun. Tuhan Maha Mengerti jadi nih. Satak nih, satak. Satak nih. Wah. 200. Sila. Sila. Pemangku harus mesila. Kamu ini sing ngeke lagi. Sing ngeke satak nih, satak, satak. Panglima deh ngantek pengidang di Gento Baru. Oh, saja 200. 200. Santune di muka. Santune di muka. Oh, satak kali ngenyirah. Oh. Yang ngidang pangati mumeko di satak kali. Dupane? Weh, dupa apa sih sing main-main yang ngidang pangati pepekan mandro. Gento. Gento nganggo satak. Satak, oh. Tuhan Maha Mengerti. Oh, mandrane. Lengkap. Oh. Pang sing pocol itu. Bener. Om Aditya Sya Param Jyotirak Teja Namastuti Sweda Pangkaja Madhyastha Bhaskaraya Namastuti. Oh, ini lima, lima. Hah? Lima mangkunya di sini. Satak dupanya apa sih? Lama dupa satak kan ini kan? Wah. Boleh, boleh masih. Bener, mesti cocok sih mau pecah dari mangku yang gitu. Tadi gitu. Sing gitu sebenarnya ayah-ayah mangku nih. Coba aja pikir yang mangku nih, itu mangku. Mang. Mang aksara suci, ku ngukuhang ragane sane ngukuhang aksara sucine. Oh, mendasar pelajaran dharma ben agama. Itu masih raga dadi krama, raga itu harus mengerti masih jak mangkuné pang bisa raga menghargai seorang suling. Nggih, aduh. Sing para jak mangku, awang-awang para DPR teka bleganjur nyambut. Nah. Mangkuné nyerucut cara nyapatin. Mangkuné kéweh san dadi mangku. Kéweh dadi mangkuné. Teka paling malu no. Oh, bener. Mulih paling sing duri. Mulih paling sing duri. Ritatkala nganteb deh. Oh. Saking nginceng, nginceng sing ida. Oh ya, sedeng anteb. Oh, sing dadi nginceng, nah, nginceng begini jero mangkuné. Oh, benar, itulah pengabdian mangku terhadap. Nah, makanya. Pang sing pelih. Oh, pang sing pelih cara raga jani ngidang ngaturang ayah. Ini ulian LSM di Bali, tetujoné apa? Nah, sing Ané kapertama, kapertama. Pinaka bakti kaping linggih Ratu sesuunan kaping pangulu. Saja. Ané kaping dua, pang ngidang rumaket semeton menyama Bali ngajak krama di Bali ini. Bener. Ané nomor telu, nomor telu. Ngajak ngelestariang seni budaya Bali khususnya di Buleleng. Tuh, sing ada leh. Dari ci latah ngajak beli ngaraka dini jagat Kediri Laju. Sing ngidang magadang. Mari sing ngidang magadang. Mana sing bangun magadang jam 12. Jam 12. Set, set, yes. Tunak apa saja geradak geruduk ci jadwal ya bos ngarwan tekan. Bos, bos sini. Adi bos awake. Bos sini. Sing ci masih ngelah bos ya. Oh, patuh ya jago kalau ci ya lebih apa haji. Adi kan. Makin luwih bos. Bosnya nih. Oh, bos. Len sana munyinya sih. Tunak apa pekerang ci jadwal tuh? Iya. Nyén ci, cang ci. Iya, nyén ci, cén ci, cang patih nih. Gede, oh, ci, gede, mana nih, mesti? Apa ci, gede, ci? Ada angkot kita. Sang. Ci, singgih, mamitang. Gusti Patih. Gusti Patih Mantri. Gusti Patih Mantri. Mantri, Mantri. Oh, Mantri. Mantri. Singgih, mamitang lugra, mamitang lugra. Dih. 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 Put, put. Oh. Oh, bangka, oh, bangka niki. Oh, bungut sini jelek. Oh, bangka mati besar. Sini patih suud kena hujan angin nanti. Oh, ada gitu. Uling waktu ibi tu ibi. Oh, uling ibi hujan. Das kena angin puting beliung mati ini. Oh, dalu menembing. Oto, oto nas pati kena uling ini. Nas pati bungut dia. Saya nawang pas enggak bungut situ. Pas, pas kan bungut situnya kan. Gaya cite. Ya benci. Men. Men. Dané Gusti Patih melang bungut ci matur. Oh, oh, melang mana? Oh, Dané Gusti Patih. Madri. Madri. Oh, oh iya, Madri, yo. Madri. Iya, Madri, gelé. Oh, iya, Madri. Men, men ci ben jelekan. Cicak, lu sangsot kan bungut ci tuh ya. Paman, mana kéngkén ya? Pesu ya? Tegak kali banci nangkil kéngkén ci. Sing ngecek, ngecek, bo dini pati ya, pokoknya. Oh, bo, nah. Bo, oh, bo. Nah, si kayun sih mau kadang. Oh, berarti tegakan iban. Oh, nah, nah. Tegakan iban sini. Nah, nah deh. Beneran situ. Bo, bocah di karpet di gadang. Bocah di karpet, picak. Bungut situ mula. Oh, nah, tiang negak di karpet di gadang. Belincangé di karpet di belung, melang nih. Wah, beneran situ. Bo, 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 deh. Apa bo, deh? Bo, bo. Sing pragat-pragat ke semang sini. Nah, siapa, siapa, siapa? Nah, gitu, merekang. Wah, sanak. Raja Busana. Saja, siaga. Iya, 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 sampun saya. Ya, diwasin. Kéngkén. Cedanin, ada yang saya kira orang cadas pantok, kayak apa sih pantok? Wah, cuci sandalnya, cuci sandal. Apa tuh? Yén di perempatan Agung, soalnya bagus di pantai sih. Nyén, di perempatan Agung ya? Iya, di perempatan Agung, yang saya. Nyén, nyén tuh. Caranya. Caranya cang matakon, sing cici ben balik matakon. Bocah sing apa? Sing di perempatan ini. Ija ci masuk. Sekolahné. Sing tangan aja ci status fakta nyén linggih. Ngéngkéné masuk ngitungang perempatan. Ci dadi dosén, apa ci? Ci. Nah, Gusti Patih dadi dosén ngéngkéné ngitungang perempatan. Men nak seken. Adi dosén sama adi di. Sing, bayang ci mara melatih. Oh, cuma orang gitu lah, di profesor ini. Oh, nah, nah, nah. Ci, ci. Iki. Di perempatan nyén. Cara catur muka. Ah, catur. Oh, catur muka nyén. Ya, adi bincang takoné. Men nyén takon cai sing ci. Men melencangin sih. Iya, iya, lén, man, to, man, to. Oh, lén to, man. Lén to, man. Nyén biasané. Nyén catur muka biasané. Hah? Tukang aspal. Apa? Betara apa tukang aspal? Ci, ci, orang itu tidok-tidok, ci. Iya, orang. Nyén, ci, to. Tidak belajar, tidak belajar, tidak belajar. Ci maksud di, apa ci maksud? Di sekolah nih, ci. Di sekolah nih. Di sekolah nih. Mukul-mukul ci jak gantung jan ci ya. Ci kesangsut cang. Ija tunang ci cang apa mulih kok deh? Adi apa cangé ci nang apa mulih? Ci jak takon segar-segar ci ya. Catus patus sira Sang Hyang Brahma gitu nah. Oh, nah, coba betakon ben betakon. Ini maru sing pragat benci bedak, misalnya ci. Memang reci jani. Nah. Des! Sing, ya, Gus Pandi. Iya, nomor yang sekarang kalau spesial tuh kurang tahu. Ah. Ci, ci pas pecat ngomong. Nak tapuh raos mantri. Eh, melang, melang. Apa melang? Antenané lungsut di taliné. Helmé lungsut, helmé sip deh. Elah, ci gelangan. Ci. Gimana, mana sekarang kalau masih nonton dia? Baru. Oh. Siap. Kalau masih nonton dia. Wah. Iya, daliang saé tiang ring tengahing samudra. Aman. Dan sios paribawan sepatih minangkadi Sang Hyang Baruna. Oh, Sang Hyang Baruna. Adi ci milu gedé. Benci. Adi ci. Men, Gusti Patih. Eh, Patih nih, ci. Cara ngono aja aten ci jumah, ci. Nah, nah. Apa nah, nah, ci? Berangkat benci gitu kan. Oh, saya berangkat benci ya. Apa, apa? Cicak. Pada kang desa. Bosanane sarwa luwih. Yen alih ring busana, ring alih ring pepayasan, inggih sarwane melah patih. Oh, patih, sing reci taplak meja, reci baju. Taplak meja. Reci patih. Eh, sing lan malu. Ya kan, Ci? Paling melah pakaiane Gusti Patih. Eh. Nek cang matakon beneh-beneh. Kengken, Ci. Gusti Patih kan nak muani. Eh. Segar. Segar nak muani. Uling pidan, men. Cek, men. Mene para. Mentu para segar. Eh, beli brayo, bes lais. Oh. Bes tiap hari ngayah beli brayo, umah pakaian cak sing man. Meh saru ci kumbal. Pakaian ora sing mau umah. Apa kuwi, Ci, ya? Engken. Bangun, Ci. Memara apa bangun? Sing kanggo cang udah bangun, bangun perintah raja nih. Perintah bos. Tegak, Ci. Tegak. Tegak. Oh, mara bangun. Bangun, Ci. Oren bangun kan, Ci, kewah bangun, Ci, Ci, pangajin lah. Bos aja tuh, kan. Bangun. Men mara bangun, ben. Tegak, Ci. Oh, ben tegak. Tegak, Ci. Mara bangun. Bangun tegak, Ci, jani. Sing tegak. Bangun, Ci, bangun, bangun, bangun. Bangun. Ci, kene, Ci. Ampura, titiang sungkan, titiang. Oh, Ci, gelem, Ci. Iya, iya. Aduh. Iya, sing dadi uyak, sing ketu. Uling pidan, Ci, gelem. Gelem, bibi ke puskesmas, angin suntik. Oh, iya, nak gelem, sing dulu. Eh, Ci. Bangun, Ci. Adi pin bangun. Bangun, Ci. Jas. Tiang, aduh. Bangun, Ci. Oh, tiang sungkan, aku asam urat, tiang kambuh. Oh, Ci, asam urat, Ci. Iya. Oh, Ci, bangun, Ci, bangun, Ci. Kléng pati né. Apa kléng? Di pura sing kléng. Eh, prasida mun sing apa-apa nah. Ngaji. Oh, mara bangun, jani negak. Perintah patih. Stres pati. Bangun, Ci. Jaguran lah. Siap, Ci, pati majaguran wé, céng, céng uling jo, céng main majaguran wé. Ci kéngkén itung, Ci. Mai, Ci, lo sakti, Ci, jagur, Cang. Jani. Bani, Ci, jagur, jagur, Cang. Jagur. Jagur, jagur, Ci, coba alu kadi deh. Kéngkén, Ci, bani. Banyak. Lima pangkan, Ci. Enggak, Ci. Bangun, Ci. Naik batasnya. Nah, kéngkén, kéngkén. Aku mau, Ci. Bukan nanti cai lagi. Bukan nanti cai lagi. Pi, bener kati bungut cainé. Bungut kamu, Ci. Aduh. Nah, naik batasnya. Ayo, Ci, selepan. Lima, Ci, pelean. Igal, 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 igal. Selep ayah, Ci, ya. Kuat keras. Kuat keras. Nah, gitu kan, Ci. Yén saya ada perintah pun, saya dicurun. Ikat, iya, pelean batas, Ci. Nah, nah, ini laku, ini laku, ini laku. Apa, Ci? Ci, Ci. Pelean batas, Ci. Ayah, Ci. Eh, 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 eh. Ayah, Ci. Ayah, Ci. Bikin kecu sih menang. Sing lah serap mati, serap. Di mana, Ci? Penék, penék, nah, penék. Ayah, Ci. Bang keras. Wih, Ci. Wih, udah lama bolon sih. Ci, angkat dadi patih, Ci. Kéné Gusti Patih belum. Kok, Ci, banten gitu tuh. Nek bukan, Ci. Kadén muak patiné. Jaja ngales kamu. Eh, ngales, Ci, kelebihan ini, Ci, ngales. Peteng, Ci. Manca warna. Siap, Ayah, Ci. Nah, kuat keras. Adi melian pedes sih, sing terus. Sing, ini, Bu. Aing sing, sing tusung nih, nian. Sing, tuni kan kéné. Ah. Karena kenyel kan pertukaran ada. Ya udah, cing, nukar-nukar gitu. Jangan, ini. Apa sih? Ayo, sing, cing. Lanjut, kamu baca. Oh, dia kena tendangan maut nih. Saya aku, saya aku. Ini kan anu. Iya, saya aku. Aku mangku. Oh, mangku, Ci. Ya, Ci, orang mangku, pecah, pecah, pecah dari mangku, das pedang, Ci. Oh, Ci, mangku pecah. Ngantosan Ci cerai aja kurang, Ci. Bungut, Ci. Bisa-bisa, Ci, ban, Ci, melah, prek, atas, ya. Apa yang mesut kalau ada perintah? Siap layah, Ci, ya. Layah, Ci, layah, Ci. Kurang keras. Liman, Ci, kita ngoyong tuh. Sakit kan saya tuh. Apa yang sakit ya, apa ke dokter, Ci? Koné dia kena tendangan maut, Ci. Dia lagi tentang ci. Bos né. Bener, bos gaji sih. Bos sih. Nyén kurang ci sing maan gaji. Tuh. Gaji ci 5 juta, besik belin ci titip cangé sebilang. Sombong. Prémoné gratis. Isi orang aja keras ketat. Aja lu, konété, kéné modél. Konété kenya cai. Apa maksud orang nas kentang, orang obat. Ci, masa ada orang nas kentang, ci, bercanda, ci. Nggak, nyén, ci ngajak adén, ci, né. Badung baru. Ajan, ci, mangku pecat, ci. Kéné kok, éku. Kéné nyén, ci, sut. Apa kaku, sut? Seliputan. Né bo telung bulan cang sing bareng ajak beli brayo, eh. Engsap cang kanti makanda ajak ci jak dua kéngkén ngadén kanda né. Nah, kéngkén, kanggo kena. Nah, kéné. Kéngkén, ngoyong, ngoyong. Eh, sul kéné minta kurang kowe. Né sudah mendung goyang. Gumi begrubug. Apa gumi begrubug? Konén ke ditu. Walu nata. Wah, lantu ci. Apa konén? Belén dong lah kayaknya ci. Konén walu nata. Anu lu sing seksi sing macelana. Saksana apa lu sing seksi macelana ci? Celakaning sun makaruan. Sida, sida, durus, durus, aduh. Matak nira maku manca. Yakti, yakti. Patuh sangkan titah Sang Prabu. Patuh. Sida nira walian rana ngalih. Mula saja panak liak. Eh, sut, yes. Inget ci pidan. Dugas Ratna Mangali mai panak liak ke di Dirah to. Oke, kan. Ulian cang, ulian Patih Madri, pemulihan Ratna Mangali ngundang ci nganggon panak liak ratu. Nyén, nyén. Nah, mawen yén ci ngalih pemimpin, benar-benar ci ngalih pemimpin, lihat bibit bebet bobot, nah. Ini panak liak lagi nganggon ratu, ini sing trima Patih Madri, Pak. Ulian matur Patih Madri kapining Sang Prabu, maulian meres meset-set mapanteg geni Ratu. Ulian, ulian Gusti Patih to sing edan. Ulian gelah, ulian to kadén. Kuda atau liak? Kuda atau panak liak? Patih Madri sing taén jejeh. Saling king ulian Ratna Mangali. Méméné teka mai cagur mesti. Kalau ci lawan. Mici bangko. Aja ini telah. Pang sing kéné sing ditu. Inggih. Ngrastiti ya. Ngrastiti. Tangkilan Dalem Sidakarya pang lancar pejalan pang labda karya. Oh, nunas panugrahan aja. Nunas panugrahan, cai nataan ya dulu. Mesti bakal ngantos. Mesti kang kijo, cici. Sing mau Gusti Patih kang kijo. Lah bakal mesanak ngantos pemangkin itu. Oke, itu. Begitu, saya kali baca dulu. Iya, iya. Iya, kita jalan jadi nira nganti. Kami ci kawan beli mantulas kangkule di Dalem Sidakarya. Kangkule di. Singgih mamitang lugra, mamitang lugra titiang ratu. Kéné ngepengil-ngil aku lalu kéné. Sekali. Duané purun minangkadi titiang bantu. Sesuunan kami panggung sila. Bapak Palungguh Cokor Ratu metu saking mudaring jagat. Waktu yang léak mesti kula buat raja pada wali. Palungguh Cokor Ratu. Bapak Palungguh Cokor Ratu mawak kemarin sudah jagat.